Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem la brioche. Ssarameɣ d la recette ara wen-d-iɛeǧben, qqimet did-i. Akken teẓram, serseɣ-d une vidéo la brioche-agi, aṭas deg-wen i yi-d-iḍelben la recette, ass-agi uɣaleɣ-d ɣer-wen bac ad wen-id-fkeɣ la recette la brioche. Ma ulac uɣilif, partagiwet la vidéo, un commentaire amelḥan akka am kunwi, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Dagi-ni ṭṭfeɣ-d le bol-nni, le pétrin, dagi xedmeɣ 500 gram lfarina. Ad s-rnuɣ rebɛa tmellalin, 500 grammes de farine, quatre œufs, 100 millilitres de lait tiède. Dagi-ni sɛiɣ 100 gram neɣ 100 millilitres uyefki ad yili yemmuẓɣel. Ad s-rnuɣ taɣenǧawt d nnefṣ n trunya, la levure boulangère, une cuillère et demie. Dagi ad teǧǧemt ad d-tali. Dagi-ni rniɣ-as taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt n lmelḥ, une cuillère à café de sel, plus 75 grammes jusqu'à 80 grammes de sucre. Rniɣ-as 75 ar 80 akkenni n sskeṛ. Dagi mi trunya-nni tuli deg uyefki-nni, rniɣ-as-tt-id ar lmélange-nni. Iwakken, ayɣer trunya-nni? Xaṭer tiɛeqqayin-nni zurit daymi t-rriɣ deg uyefki, bac déjà ad tefsi. Iwakken ur ɣ-ittɣimi ara akken d tiɛeqqayin daxel lfarina-nni. Dagi-ni ṭṭfeɣ-d udi, ad yili ilaq, akka i twalam, yerḍeb. Voilà. Ad s-txedmem 150 gram n wudi, ilaq ad yili akkagini en pommade, 150 grammes. Ad t-id-tekksemt deg ufrijidir, ad teǧǧemt akka i tkuzint, ilaq ad yuɣal akkagini. Akka i twalam, ur yeqqur ara le beurre-agi. Le beurre-agi ilaq ad yili à 82% de matière grasse. C'est très important bac ad kent-id-teffeɣ la brioche-nkent ay acki-tt. Dagini, mi i terwimt akkenni la pâte-nni akkenni waḥed 7 à 8 minutes, jusqu'à 10 minutes, la vitesse s leɛqel kan. Xaṭer nekkini d nekkini i ixedmen la vidéo, xedmeɣ-as la vitesse. Ensuite, ad s-ternum s leɛqel, s leɛqel udi-nni akken twalam. Ad s-ternum akkenni les morceaux-nni n wudi-nni akkenni en pommade. Dagi ad teǧǧemt alamma twalamt udi-nni yekcem akk daxel lfarina-nni, daxel la pâte-nni, semḥut-iyi. Ma twalam mazal akk ɣef leryaf-nni, akka i twalam ṭṭfet-d la spatule, kkset-d akk ayen yeqqimen akk i leryaf-nni, ama d lfarina, ama d udi. Ǧǧet-tt daɣen akkenni 2-3 minutes. Ha-t-a akka i twalam, la pâte ilaq ad tili akkagini tettmenṭaḍ bac ad d-teffeɣ la brioche-nkent xfifet. Akk ayen yeɛnan aɣrum, les brioches irkelli, ilaq la pâte ad tili tettmenṭaḍ. Maɛlic, ad nɛiwen iman-nneɣ s lfarina. Ha-t-a dagi akka i twalam, ad tt-neǧǧ ad d-tali. Mi d-tuli, ad teqqel diɣen ɣas teṭṭef ciṭuḥ iman-is. Nniɣ-d ma twalamt leqqaqet mliḥ mliḥ, tzemremt ad s-ternumt akkenni taɣenǧawt ar snat n lfarina ar daxel lbol-nni bac ad kent-id-tejmeɛ. Ha-t-a dagini akka i twalam la pâte tuli-d. Ǧǧiɣ-tt akkenni waḥed 1 heure et demie, waḥed ssaɛa d nnefṣ akkenni. Akken i tkuzint anda yeḥma lḥal, iwakken dqiqa i d-tali. Twalam akken la pâte tettmenṭaḍ, twalam tettmenṭaḍ mliḥ mliḥ. Akkagi bac ad d-teffeɣ la brioche-nneɣ d taxfifant. Akka i tt-twalam di la vidéo teffeɣ-d, nniɣ-d Allah ibarek, ad s-tinim d leqṭen. Ha-t-ay dagi nniɣ-d tettmenṭaḍ, ad nɛiwen iman-nneɣ swa s zzit neɣ s lfarina. Ha-t-ay, serseɣ-d akken i d-nniɣ la vidéo, aṭas, Allah ibarek, deg-wen i d-iḍelben la recette, fkiɣ-d la recette, fkiɣ-d la recette. Ha-t-ay ass-agi partagiɣ-d yid-wen la recette. Ha-t-ay tettmenṭaḍ-iyi ciṭuḥ, mi ttɛawaneɣ akkagi iman-iw s lfarina. Axir ad tettmenṭaḍ bac ad d-teffeɣ la brioche-nneɣ leqqaqet, wala la pâte ad tuɣal d taqurant, la brioche-nneɣ ad d-teffeɣ teqqur. Ha-t-an akka i twalam, 500 grammes akkenni n lfarina, suffɣeɣ-d snat les brioches, meqqrit, Allah ibarek. Voilà, nefs n kilu n lfarina, suffɣeɣ-d snat les brioches, meqqrit, Allah ibarek. Ha-t-ay. Dagi xedmeɣ-d akkagi yiwet akkagi d tazarust akka i twalam. Ṭṭfeɣ lmul, xedmeɣ-as, dehneɣ-t dagini s wudi, rniɣ-as ciṭuḥ n lfarina, neɣ xedmet-as le papier cuisson. Ha-t-a dagi ad d-rnuɣ la brioche nniḍen. Akka i twalam, Allah ibarek, nnefṣ n lkilu lfarina, suffɣeɣ-d snat la brioche. Nekkini deg uxxam ḥemmlen-tt akkagini i lqahwa n ṣṣbeḥ. Axir ad tt-id-txedmem deg uxxam, teẓram acu i teččam, c'est moins cher. Ciṭ n lfarina, ciṭ n wudi, timellalin, txedmem la brioche, Allah ibarek. Akka i twalam, ad s-tinim d les brioches-nni yettnuzun di les boulangeries. Hatay. Hatan, ssarameɣ ad tt-id-tjerrbem, surtout kemmini a Dalila. Dalila tenna-yak toujours ur yi-d-teffeɣ ara la brioche, ur ẓriɣ ara ayɣer. Hatay, essayi-tt-id a Dalila s la méthode-agi-nni, j'espère am id-teffeɣ. Hatay dagini, mi ara s-teǧǧemt ad d-tali, mi d-ula s-txedmemt tafarẓ-nni n tmellalt, ciṭuḥ n lqahwa neɣ ciṭuḥ uyefki, ad tdehnemt la brioche-nkent s leɛqel, i wakken ur sexsayemt ara alluy, semḥewt-iyi. Dagini sufella la décoration, xedmet ayen i wen-iwejden deg uxxam. Dagi xedmeɣ les graines de pavot. Tagi nniḍen xedmeɣ-as le sucre-agi spécial les brioches irkelli, tettnuzu i le commerce. Rriɣ-tt ar le four à 180 degrés. Armi twalimt akkagini dayen tewwa. Ma twalamt mazal ur kent-id-tewwi ara s wadda sufella, tkumansi treqq-akent-id, ṭṭfemt le papier aluminium, sersemt le papier aluminium-nni sufella la brioche daxel n lfur, i wakken ur kent-id-tciḍ ara sufella, s daxel ur tettewwa ara. Ma twalamt dqiqa zeggaɣet-d. Xedmet-as la méthode-agi-nni, le papier aluminium sufella la brioche-nni, i wakken ur d-treqq ara vite fait, et en même temps ad teww daxel. Nekkini akken i s-xedmeɣ, tkumansi tettizwiɣ-d, mazal ur tewwi ara s wadda, ɣummeɣ-tt s le papier aluminium. Armi walaɣ dayen tewwa, yeɛdel akk usewwi-ines irkelli, ha-tt-an la brioche-nneɣ teffeɣ-d d taxfifant, xeẓrewt, Allah ibarek, ad s-tinim d tinna i d-nettaɣ i la boulangerie. Ha-t-an, ad s-tinim d leqṭen, ad s-tinim Barbapapa, akken i yi-d-tenna yiwet di les commentaires. Ha-t-an, Allah ibarek, nniɣ teffeɣ-d ay ack-itt. Après, tebɣam ad s-ternum le zeste n lqaṛes, tebɣam ad s-txedmem la vanille, nekkini ur s-xdimeɣ ara la vanille, akkagini teffeɣ-d d taẓidant, teffeɣ-d d taxfifant. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.